Tuchun i caan a kan hmanpiaktu ding hi tinṭan a kai khomi le zan ai pum khomi cun a hmurka zong nan theih pah cang lai nain zarhpini deuh lawng ah van i pum khomi zong tampi kan um caah amah min cu Reverend Henry Lian ti si i a ṭuannak hi UCCC bantuk te a si vemi KCCC ah Kentucky Chin Christian Church ah pastor a ṭuanmi si i an khua hi Kentucky State i Lai Khrihfabu tampi lakah khin Memiu bantuk te khin si ve. Hmun a nuamhnak te, a thianhlimnak khua te, ṭhangchomi khua te ah pastor ṭuan i an Khrihfabu i a ṭuanpi hna hin tulio kan ram le kan miphun pi nih a tonmi Chin State lawng hmanh si loin Kawlram pumpuluk ca he pehtlai in Peace and Justice timi department an ser i Kawlram cozah hi a sungkhan zongah mihleng thawi lo tein dingnak te felnak tein a sungkhan khawhnak hnga ding caah le a harsami cungah liampal herhmi le bawmhnak kawl a herhmi kawlnak ding tiin Lai miphun dihlak aiawh i biachimtu Kawlram ca he pehtlai biachimtu committee ah a kan hruaitu si caah hin Lai miphun nih tu lio i kan ngeihmi Khrihfabu dihlak aiawh rian fialmi lakah rian lian bik a tlaitu pakhat a si ve. Covid chuah lai te khan The Pastor Fellowship timi pro, hruainak ummi cu chung zongah cun OC ai tel peng ve mi a si le miphun caah a Khrihfabu rian pinah a tlawng peng i ai din lomi si tutan zong hi DCM meeting in kan sinah a hung lanmi si le atu i Laimi nih a voikhatnak kan herhmi phungchimmi paoh hi Pathian nih fialmi hna lawngte an si. Kha thawngṭha chimtu hna pawl le chat i rianṭuantu hna pawl hmunkhat i rian kan ṭuanṭi kan phungchimnak le kan rianṭuannak i dohdalnak zong a zor khawh i Pathian bia zong ṭha deuh hmaan deuh in kan chimṭi khawh nakhnga tiah Chin College timi kha sak ṭhan dingin biakhiah si i tangka tampi dih in thawk cuahmah mi ah hin ṭuanvo a ngeitu rian khinhmi a si le cu kong zong cu tuchun ah a van chim te lai caah hin rian nganpi kan miphun dihlak aiawh in a ṭuanmi kan rian ṭuanṭi hawi kan pastor Reverend Henry Lian a si i systematic theology PhD cawnmi lakah hin a har bik pakhat a ngah a kau bik kan timi an tu hi dissertation a ṭial cuahmah lio si a dih dengmang te zubui ngan nawn pi mei can te khi si hme te cu si rih lo mu mah caah cun Pathian sinah a catial dih khawhnak hnga zong Khrihfabu nih kan in bawmh lai i tutan na rat lio te na kan cawnpiakmi zong hi kanmah le kanmah cio pastor in member in Khrihfa pa in kan i hmuhnak kan i hngalhnak ding ah bawmtu tampi si caah kan i lawm timi te kha Khrihfabu aiawh in kan chim ta duh. Kutbengnak he dong hna usih. Kai lawm. Tuchun ah kei zong United Chin Christian Church ah hi bantuk thawngṭha chim dingin caanṭha ka petu Bawipa cungah kai lawm. Culawng si rih lo, hika hin hi bantuk caan a van sertu Reverend Dr. Chan Tong Lian le Khrihfa upa, Church Chairman, Secretary, OC member nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Cu lawng si rih lo, member nan zapi te he i tonnak caan ṭha hmuh hi kei ka caah hin a sunglawi tuk timi kha hika hin tawi taktak tein van chim ta ka duh. Kan ṭhutnak zong sau cang i tampi zeidang chim loin tunai ah The Chin College kong te kha tlawmpal tein na chim te lai. Chim ding ah khan caan ka hal hna i zarhpini zing ah thawngṭha chim hlan ah chim te law ṭha lai tiah khan upa pawl nih an ruah tikah caan tawi te lak ka van lak lai timi zong kha van chim ta ka duh. Tunai ah kan pastor pa nih chim bantukin Kentucky Chin Christian Church ah hin pastor a ṭuan cuahmah mi ka si. Kanmah CBC USA ah hin Peace and Justice Committee ah siseh, macun Central Area ah hin atu lio ah chairman ka ṭuan cuahmah a si. Cun The Chin College lei ah siseh le a dangdang zong ah hin Pathian rian a ṭuan cuahmah mi ka si timi te kha a tawinak tein van langhter ta ka duh. The Chin College timi kong te hi van i ton lio te ah thokka te si ruangah hin kan miphunpi nih thei hna seh timi hi saduhthahnak kan ngei i cu ruangah cun tawi tein chimnak nawl na kan pek ruang zongah khan nan cungah kai lawm timi kha hika hin van chim ta ka duh. Kan hnulei kum 13 lio ah hin CBC USA kan pa le pawl nih hin US ram ah hin Bible sianginn ngeih ding a si ko lo maw tiah khan vision an rak ngei, ruahnak an rak ngei i tlawmpal te cawlcanghnak le a si kho hnga maw tiah hlathlainak zong hi an rak tuah. Sihmanhsehlaw zeihmanh a takin tuah khawhnak caan ṭha an rak ngei hna lo. Cu kum 13 hnu ah khan a kum thum hnu ah khan a voi hnihnak ah an chuahpi ṭhan i an rak ceih ko na tein a tlamtling lo. Le nikum ah hin zeiti si paoh ah zeiruang ah dah mei hihi Bible sianginn tuah ding hi kanmah miphun pakhat simi nih US ram bantuk zaw ah kan tuah kho ding a si lo maw timi hi kan chuahpi ṭhan tikah khan tutan ah hin kan hnulei kum ah khan BT nih khan tuah siseh tiah khan biakhiahnak kan ngei i atu i a hram cu kan bunh cang. Cun Greenwood, Indiana ah hin office te zong hi kan hlan khawh cang. Le atu ah a tawlreltu cu kanmah committee chairman ah hin Reverend Dr. Cung Lian Hup a si i keimah hi executive director ka si timi zong kha van chim ta ka duh. Cu ahcun college hi cu 2030 kum thong nih le kum 30 ah hin cun zeiti si paoh ah US rampi ah hin college hi i thok kho seh law timi kha kan ruahnak cu a si. Cu college thok ding ah hin thil lianngan mi pipi a ummi cu inn le lo ngeih hau, cun cauk hi kan ngeih hau, cun faculty ti bantuk in ngeih hau. Mah kha vialte kha accreditation timi a ti hmatpiuh hika hin hmuhnak ding ah khan preparation kha zeimawzat tuah cia a hau i mah kha vialte kha atu tein tuah a hau ruangah hin rian kan ṭuan cuahmah cang. Cu kan ṭuan cuahmah lio ah khan vei lo certificate program in zeiti si paoh ah kan tuah khawhmi te hi thok siseh kan ti i certificate in Christian ministry program te cu kan hnulei tan ah hin January ah hin kan rak thok i voikhatnak Greenwood, Indiana kan rak tuah hna i minung 41 siangngakchia kan ngei i cu program te cu thok si cang. Atu April thla zarhkhatnak silole zarhhnihnak ah hin a voihnihnak kan tuah ṭhan lai i hika hin nan Khrihfabu zong hika hin certificate program te kai duhmi kai khomi nan um si ahcun nan pastor pa rak chim te u law nan upa le rak chim te u law anmah nih tampi hin a thil sining an chim khawh hna lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Le cu Chin College nih kan i tinhmi pi cu kan miphun nih hin hruaitu tampi an chuah khawh nakhnga timhlamhnak hmun siseh timi kan saduhthah a si i pahnihnak ah kan vision pi cu kan miphun kong hlathlainak research center kan ti i cu bantuk hi i tuah kho te seh timi kha kan duhmi cu a si. Le Center for Chin Heritage bantuk research center hi ngei usih law timi kan saduhthah a si. Bianabia ah kan miphun kong hi kan rak hlathlai lo tuk i Chin miphun hi population zeizat dah um timi hi ahohmanh a theimi kan um lo. Minung pazeizat hi dah kum 60 i a cung si timi kan thei lo. Minung kan mino le pazeizat an si timi a ṭih cia kan thei lo i cu mino le ah hin pazeizat hi dah bachelor an dih i pazeizat hi dah master an dih timi hi a theimi hi kan um lo. A thluamthlam lawng te Khrihfabu hoih in chimmi kan si. Le cun kan lifespan Chin miphun pawl hi kum zeizat tiang hi dah an nung timi zong kan thei lo. Zeizat hi dah healthy timi ciamai i a ṭhami a ngandammi le aho hi dah zeitluk hi dah ngandam lomi ti zong kan thei lo. Thei lo bakin kan nung ve ko. Sihmanhsehlaw atu cu theih caan si cang i cu bantuk lei bianabia statistic lei hmanh siseh cu bantuk lei ah hin rian ṭuan ding hi a biapi tuk tiah kan ruah i cu bantuk ah hin ṭuan khawh dingah The Chin College nih hin kan i tinhmi vision kan ngeihmi a si i nan thlacamnak kan herh. Cu lawng si rih lo, nanmah chawva in bawmhnak kan herh. Cu lawng si rih lo, thazaang pek hi kan herh taktakmi kha si. Mi tampi nih hi bantuk kan ruah tikah tuah usih kan ti tikah kan ruahnak nih a phan lomi mi tampi kan um. Cun a duh lomi tete zong kan um kho. Sihmanhsehlaw mah hi rian hi CBC USA Board of Trustee nih tuah dingah khiah cangmi biakhiah cangmi si ruangah hin Khrihfabu kan zapi tein ṭanrual i hmailei ah kan kal ding si ahcun kan tuah khawh hrimhrim lai tiah hin kan zumhnak kan ngei i mah khakha UCCC Khrihfabu zong nih nan thinlung chungah rak kan chiahpiak u, rak kan dirkamhpiak u, thla rak kan campi u, rak kan bawm u timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Hi vawlei cungah miphun dang cu vawlei cung hmanh ah si ti loin thlapa le khi planet dang ah kal ding le vawlei cungah um lomi pawl tuah ding an i tim lio ah kannih miphun nih zapi zarang an rak tuah cia simi college na university na hi cu kan tuah khawh ding a si lo maw timi ruahnak in rak kan dirkam u timi zong kha ka hin van in sawm kan duh hna. A si ahcun The Chin College kong ka chimmi hi hi zah siseh law nan thinlung chungah rak kan chiahpiak u law thla rak kan campiak ko u timi kha hi ka hin The Chin College Committee aiawh in nawl ka van i duhmi hna a si. Bawmh hal ka van i duh hna duhmi hna a si timi zong kha van chim ta ka duh. Kanmah kong The Chin College kong hlat nan duh ahcun ka sinah chawnh khawh si silole Reverend Dr. Cung Lian Hup sin zong ah hin auh khawh si chawnh khawh si. Website te kan tuah cangmi um i thechincollege.com timi kha nan zoh ahcun tlawmpal te information kan chiahmi tete um cang i cu zong ahcun rak kan leng u. Facebook zong page kan nei i The Chin College timi kha page zong kan ngei, YouTube page zong kan nei i tukum hrimhrim ahcun Biblical Theological Resources timi thawngṭha chimnak maw fimthiamnak lei ah maw tampi video tete tuah kan i tim i mah khakha tete kan thlah te lai i rak bawh cio u law rak kan zoh piak te u timi zong kha sawm kan duh hna. The Chin College kong chim ahcun chunitlak zong ka chim kho le hi zah hi ai za ko lai dah ka ti. Kai lawm tuk. Tuchun ah hin ka chim dingmi Bible cacang te kai thimmi hi kan zapi te hrangah vei lo a herh ngaingai tiah ka ruah i sihmanhsehlaw van, van rel ahcun a simple ngaimi si fawn i thazaang a kan petu ding a si tiah ka ruahmi Bible cacang te kai thimmi si i cu Bible cacang te hi a hmasa bik ah kan zapi te kan rel ti hna lai. Bible cauk nan ken ahcun Hebrew dal thumnak relnak 12 le 13 si lai. Hebrew dal thumnak relnak 12 le 13 a si lai. Ka rel dingmi Bible hi New International Version NIV version si lai i nan i tlaihmi Bible he ai lo lo zong a si khomi si i ziah ai lawh ṭung lo zeidah a rel hnga tiah nan ruahnak hnga lo hika hin van chim cia ka duh. A si ahcun Hebrew dal thumnak relnak 12 le 13 hi kan zapi te hrangah ka van rel lai. Ka u le ka nau hna, a nungmi Pathian sinin an mertu hna sualnak le zumhlonak thinlung kha ahohmanh nih nan ngeih nakhnga lo i ralring tuah u. Sihmanhsehlaw nihin tiah nan ti chung paoh cu nifate in pakhat le pakhat kha thazaang i pe u. Cuticun ahohmanh sual hlenthawinak nih nan thinlung an hatter kho hna lai lo, an hahter hna lai lo. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih thluachuah rak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Liannganmi Pathian, na sinah kan i lawm. Tuchun ah na bia thiang hi kan chim cang lai. Nangmah nih rak kan umpi. Thiang Thlarau Pathian kan thinlung ah nangmah rian ṭuan law thawngṭha bia ṭha tein a ngai khomi, thawngṭha bia ai lak kho i cu thawngṭha bia ningin a nung khomi kan si nakhnga nangmah nih thluachuah rak kan pe ko sawh. Kan caan, kan suimilam na kut chungah kan ap. Na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Minute 20 hrawng caan kan hman ṭi hna lai i cu 20 te hi ṭha tein nan hna nan tung i nan ngaihnak lai i kan sawm kan duh hna. A mitku mi nan um zongah pakhat le pakhat kha it hlah tiah khan a pawngkam ah ummi kha nan rak ṭhangh hna lai timi zong kha van chim ta ka duh. Tuchun ah ka chim duhmi tlangtar ka ti la cu ka chim duhmi te cu hihi a si. Pakhat le pakhat thazaang i pe u. Tuchun ah kan lawi tikah ka chimmi zeidang nan theih lo ahcun mah hi te nan theih lai. Aw tuchun pastor pa nih thawngṭha chimmi cu pakhat le pakhat thazaang i pe u tiah a kan fial timi kha nan rak theih lai. Cu nan theihmi te kha nan Khrihfabu chungah nan inn nan innchungkhur khar ah nan rak hmang hrimhrim lai. Zeidah nan tuah lai? Pakhat le pakhat thazaang kan i pek hna lai. US ram bantuk ah kan um tikah hin kan tonmi thil hi a tam tuk. Kan theihmi siseh, theih lomi siseh, cun kanmah nih kan thinlung chungah kan filmi siseh, cun fil zia hmanh thiam lomi siseh, Hika ahcun a lar tukmi cu zeidah a si? Ka stress tuk si ko lo maw? Stress timi hi zeidah a si tiah in hal hna ning law, a cu stress ti dah lo cu tampi nan thei lai lo. A relmi zeidah stress si timi a relmi lawnglawng nih hin aw mah hi pei si hi stress si timi hi theih si. Sihmanhsehlaw zapi nih cun kan i cawn cio ve i ka, ka stress tuk cang eh tiah kan ti tawn. Le hei chim duhmi cu hika rampi hi stress nak rampi bantuk zong hi a si. Kan rianṭuannak ah he tiah nifatin te kan kal i a caancaan ah hin kan duhning si lo. A caancaan ah hin kan hmuhmi kan lahkhah kha a tlawm. A caancaan ah hin a kan hruaitu supervisor pawl maw company ngeitu pawl he kan an, an ruahning le kan ruahning ai khat lo caan kha tampi a um i rian ah hin stress ngaingai a si. Nu le pa hrangah cun kan fanu le kan fapa le kha nan zoh hna i aw hika ram ah kan um tikah an tlau sual hnga maw? Zeitindah an ṭhan tikah an um hnga? Khoika dah siang kan kaiter hnga? Hika in sia thawng he zong kan i chim le khoika sianginn dah a ṭha tiah kan hlat. Khoika hi elementary school a phunphun mah kan fanu le kan fapa le kong kan ruah i hmailei an ca kan ruah ah hin kan thilrit pi hi a lian tuk hringhran. Cu ahcun kan fale hi gang hna hin an um e, drug hna an tuah e, zu hna an ding e, nu le pa sualnak, living together hna van ti ahcun e kan hmailei future kan ti la cu hi cu a pit cang ko lo maw tiah hin lungretheihnak tampi in khua kan sa. Cu bantukin kan fale zong kha hi hika ram ah an phanh tikah an cacawnnak ah competition timi a tam tuk. Buai an ngah lai i buai ngah tikah hin rian ṭhaṭha an hmu lai tiah nu le pa nih kan hei ruah sual la. Hika ram cu buai ngah veve hmanh ah hin a thiam deuh bi hrawng lawng hrang lawng ah hin hmun ṭha lahsa hmuhnak ṭha kha a um. Cu tikah cun an ruah ning a si te lai lo, anmah zong kha sianginn kai pah in tampi nu le pa nih an support khawh lomi tete, thlarau lei support khawh lomi siseh, ruahnak lei ah ruahnak check khawh check khawh check khawh cheuh khawh lomi siseh, mah kha kha a phunphun an ruah ve i kan fanu le kan fapa le zong kha thilrit ngai in an um tawn ve. Khrihfabu ah kan van rat tikah le cu ṭhiamṭhiam. Kan ei ruah tikah pastor pawl zong hi Chin miphun hna hi US ram bantuk ah kan phan tikah kum hra hna hin kan Khrihfabu hna hi an ṭio viar sual la maw? Kum 15 an phan tikah hin kan mino pawl hi biakinn hna an phan ti la maw? A phunphun kan ruah ve i atu kan ton cuahmah mi tampi ah hin kan thil hi a rit ngai bantukin kan um tawn ve. Cu lawng si rih lo, pastor a ṭuanmi hna lebang cu si ko lo maw? Khrihfabu nih a caancaan ah ṭhu u a kan ti chel, kal u a kan ti chel, ziah hitin na tuah lo a kan ti chel, ziah hitin na um a kan ti ahcun ah kai phuah a ṭha hnga maw tiah ruah caan zong hi pastor tam ngai nih an ruah ve. Kei chim duhmi cu hika ram ah hin thluachuahnak ram tiah kan ti lio cuahmah ah hin kan tonmi thil tampi hi thilrit nak hi um. Cu ahcun atu nai ah Hebrew catialtu pa nih chimmi cu zeidah si ti ahcun sualnak lei ah khan ti. Ka van rel lai pahlei ah ka u le ka nau hna a nungmi Pathian sinin an mertu hna sualnak le ti zumhlonak thinlung kha ahohmanh nih nan ngeih nakhnga lo i ralring tuah u. Hebrew catialtu pa nih a kan cah bantukin tuchun zongah hin keimah nih hika hi ka hin ummi United Chin Christian Church i ummi member le upa hna le pastor nan dihlak sinah chim ka duhmi cu hihi te hi a si. Ka u le ka nau hna, a nungmi Pathian sinin a kan mertertu hi pahnih a um ti. Pakhatnak ahcun sualnak a si i pahnihnak ahcun zeidah a si? Zumhlonak kha a si. Kanmah Lai Baibal tu kan tlaih cuahmahmi le bang ahcun Pathian a kaltakmi bantuk kha a lehmi kha a si. Chim duhmi cu nihin ni caan ah hin he tiah hi vawlei cung kan nun lio ah kan phurhmi thilrit tampi a um cuahmah lio zongah khan thlarau lei zongah hin thilrit hi kan phurh tawn a si lo maw? Cu thilrit pi cu sualnak hi a si. Sualnak cu zeidah a si? Biafang ka van kheh ah a sau tuk lai. Keimah nih awl cemmi ka ruah tawnmi te kan chim lai. Zeidah sualnak cu si? Sualnak timi cu a thianghlimmi Pathian nun ziaza he ai kalhmi kan tuahmi paohpaoh hi sualnak cu a si. Sin is everything or anything which is contrary to the holy character of God tiah chim khawh kha a si. Cu ruangah cun kan nunnak ah hi a thianghlim tukmi Pathian a nun ziaza he ai tlak lomi nunning kan ngei ah hin Pathian mai ah hin zeidah si a tling lomi mi a si ciami kha sualnak chungah hin kan pil tawn kho. Curuang cu Hebrew catialtu pa nih kha cu sualnak ni dakaw Pathian lei in an mertertu hna si cu. Pathian lei in kan kal dingmi kha cu sualnak nih khan lamka lei ah lamthlang lei ah a kan pialpi i kaa dang lei ah a kan kalpi. Cu na van chim rihmi cu zumhlonak thinlung nih khan Pathian sinin kaa dang ah a kan merpi fawn. Mah hihi a dik tuk tiah ka ruah. Hika hin a bik in US ah ummi minung hna hrangah kannih miphun hna kannih Khrihfabu hna hrangah hin a biapi tukmi a si. Hika ram ah hin thil ṭha tampi um bantukin thil ṭhalo zong hi a khatnak ram a si i cu thil ṭhalo hna chungah kan luh sual ahcun mualsam tein Pathian sinin kal loin Pathian sinah kal loin Pathian sinin a kan merpitu a si lai. Cu lawng si lo zumhlonak thinlung mah hihi ṭihnung tukmi a si. A bikin upa hna hi cu kan i ning deuh men lai. Sihmanhsehlaw a cheu upa hmanh hi USA kan van phanh tikah rian ṭhaṭha kan van ṭuan lasa pohman te a van lut tikah hin thlacam hau lo tein thla dih ah silole zarhhnih ah voikhat tiin paycheck tete a van luh tikah hin ṭha tein tuak hmanh u. Thlacam lo zongah rian ka ṭuan ahcun a lut peng lai timi ruahnak a um. Mah hihi Pathian hi ka herh taktak hnga me maw tiah ruahnak um. Zumhnak lei ah a derthawmmi cun zumhlonak thinlung hna a ngeimi nan si sual ahcun zeidah si? Pathian kan herh lo cu. Thla zong hi cam tuk ding si lo cu. Pathian bia zong hi chim tuk ding si lo cu timi dirhmun ah kan phan kho. A bikin hika ram ah college hna, university hna a kaimi kan fale hi anmah chung hrimhrim ah hin cu zumhlonak thinlung hi tampi a um kho. A hlan lio ahcun kannih miphun nih a tam deuh i kan chim tawnmi cu ah amah hi a piangthar le piangthar lo bakha kha khan kan buai. Sihmanhsehlaw atu cu zeidah a si? Kan fanu le kan fapa le chan ahcun Pathian a um maw um lo ti tiangin ruah cang ding hi a si. Atu ah hin mino hna a cheukhat ka chawnh ka biakmi hna chung zongah hin Pathian hi a um taktak hnga maw tiah a ruahmi an um. Atheist a cheukhat an um. Cuti lo agnostic timi atu i zumh lonak thinlung a ngeimi hi tampi an um cang. Secular university a kaimi le bang ahcun mah kha an target cu Pathian timi hi a um lo timi hi cawnpiak hi a si. Ka hei chim duhmi cu kan thinlung kan i kilveng lo ahcun hika hmunhma hin kan rat i Pathian bia in thazaang kan i lak lo ahcun zeidah si hi vawlei cung nih a chuahpi tawnmi sualnak le zumhlonak thinlung nih khan Pathian sinah neihter loin Pathian he i hlatternak Pathian sinin a kan mertu a si sual lai timi hi thinphang taktak um i Hebrew catialtu nih cun zeidah a si i ralring tuah u tiah a kan fial. Cu ruah cun nihin ni caan ah hin aho aho si loin mah le mah mah nunnak ah hin mah tein rak i ralring hi a biapi tuk hringhran. Tuchun zongah cu ruangah cun dawtmi Khrihfabu hi sualnak le zumhlonak thinlung nih hin Pathian he a kan hlatter sualnak hnga lo pakhat le pakhat i ralring u sih law pakhat le pakhat ralring i pe u sih. Hika hin zeitindah ralring kan i pek lai tiah cun Hebrew catialtu pa nih relnak 13 ah hin sihmanhsehlaw ti a si ko sualnak le zumhlonak thinlung nih hin Pathian he an hlatter khawh hna sihmanhsehlaw timi cu kha a phi a um hi ti Nan tha chia lai u cih. Sualnak a um ko, zumlonak thinlung um ko, sihmanhsehlaw nan tha chia lai u. Hika hin kan tuah khawhmi pakhat te um ti. Nihin tiah nan ti chung paoh cu ti. Nifate, nifate in pakhat le pakhat kha thazaang i pe u ti. Mah hi Bible cacang te hi rak thei peng u law tiah chim kan duh hna. Pakhat le pakhat zeidah si? Thazaang rak i pe u. Cuticun ahohmanh sual hlen thawinak nih nan thinlung an hahter hna lai lo. Cu sualnak le zumhlonak thinlung nih Pathian he a kan hlatternak hnga lo, Pathian sin kalnak in Pathian lei in a dang ah a kan mer lam dang ah a kan mer pialpinak hnga lo zeidah kan tuah hau? Ralring kan i pek hnu ah khan pakhat le pakhat thazaang kan i pek hna a hau. Cucu ni ni caan ah van chim duhmi cu ka si. Cuticun thazaang kan i pek ahcun ti sual hlenthawinak nih kan thinlung kha a kan hahter kho lai lo. A kan hahter kho lai lo. Cuticun luatnak kha kannih nih kan hmuh khawh lai. Biakam thar kan zoh tikah hin one another timi pakhat le pakhat timi biafang hi biakam thar ah hin tampi in a hmanmi hi kan hmu. Kolose 4:8 kan zoh tikah cucu kan hmuhmi cu a si. Nifatin te pakhat le pakhat thazaang pe u, pakhat le pakhat i tong u tiah khan lamkaltu 33, 15, 16, 40, 18, 27 ah khan pakhat le pakhat ra u law hmunkhat ah i tong u tiah a kan cawnpiak. Cu lawng si lo pakhat le pakhat thawngṭha bia kha i hrawm u chim u tiah lamkaltu 14 22 ah nan zumhnak ah nan ṭhawngnak hnga pakhat le pakhat thazaang i pe u ti. Cu lawng si lo pakhat le pakhat ruahchannak hope timi kha i pe u ruahchannak in thazaang i pe u tiah khan Rom 15:4 ah khan a kan cawnpiak. Cu lawng si lo pakhat le pakhat lungrual tein khua sa ṭi u tiah Rom 15:5, Kolos 2:2 ah khan a kan cawnpiak fawn. Cu lawng si rih lo pakhat le pakhat lunglawmhnak in i hrawm u, lunglawmhnak kha i hrawm u tiah lamkaltu 15:31 a kan chim rih. Pakhat le pakhat thazaang strength timi kha i pe u timi zong kha a kan cawnpiak rih. Pakhat le pakhat Theipar par tampi tlai dingah khan thazaang i pe u. Pakhat le pakhat zumh awk tlak si dingah hin thazaang i pe u. Pakhat le pakhat harnak kan ton tikah lungsau thinfual tein kan a dongh tiang kan kal khawh nakhnga kan tuar in khawh nakhnga thazaang i pe u tiah Hebrew pahra 25 a kan chim fawn. Cu lawng si loin Biathlam kan van zoh ahcun pakhat le pakhat Jesuh Khrih rat ṭhannak kong ah khan thazaang i pe u. Thessalon kuat khat le bang ahcun cu Jesuh Khrih rat ṭhannak timi ruahchannak nih khan pakhat le pakhat in pakhat le pakhat thazaang i pe u tiah hin hika hin Bible ca chungah a bik in Biakam Thar kan zoh tikah hin pakhat le pakhat thazaang peknak kong hi tampi a kan cawnpiakmi cu a si. Nihin ni caan ah kannih miphun cu kan theih bantukin Israel miphun he kan lawh tuknak tiah ka ruahmi cu thazaang peknak in thachiat ding kan chimmi hi a tam deuh tawn. Soisel hi kan thiam, kan thiam deuh tawn. Si ko lo maw? Cu lawng si lo, thangṭhat hi kan thiam lo. Ṭhatlonak, zohchiatnak, thangchiatnak, mi zawmteihnak, mi tlukrilnak, mi kha va cei seh, mi kha tha va chia seh, mah kha vialte chimh hi biakinn ah kan cawnpiak bal lo na tein kan member pawl hi an thiam tuk hna. Kan miphun zong cu ṭhiamṭhiam a si. Atu i ramkhel an tuah cuahmah i cu kanmah Chin miphun kong zong ah hin a taktak a chung ah hin he tiah chun it lo zan it lo i a ṭuanmi hna cu dawtnak le lungthin lungkaupi in an ṭuan cuahmah lio ah e online le a leng ah ummi pawl cu kanmah le kanmah hi bom kan i puah viar cang, meithal in kan i kah viar cang, bia dawh lo, bia ṭha lo, bia chia hi kan i chim viar cang si ko lo maw? Mah khakha kanmah kan zia kan za a si tawn rua dah ka ti. Khrihfabu zongah cu ṭhiamṭhiam kha mah khakha a ṭha mai i dawt i pakhat le pakhat thazaang i peknak hi ah hitihin member cu hitin nan um, upa hna cu hitin nan um, kan pastor pa nih hitin nan um timi a phunphun thachiatnak hi a tam tawn. Ṭhatnak te hi dawkaw chim hi kan duh lo, kan thinlung hi a mak ngaingai. Thangṭhat hi kan i harh tuk. Cucu member lawng si loin pastor chung zong ah hin kan si cu. Pastor hna zong hi pakhat le pakhat khoi tiah tha pek le dirkamh le thangṭhat le bia dawhdawh chimpiak hi ai harhmi kan tam tuk. Mah hihi kan chuahpimi maw a si hnga tiah ka ruah tawn. Sihmanhsehlaw Hebrew catialtu pa nih a kan chimmi cu kha hi vawlei cungah cun aw nan tonmi cu sualnak a si. Zumhlonak thinlung umnak a si. Cu ruah cun i ralring u law cu chungah cu rap chungah kan tlak nakhnga lo i ralring u law ti. Ralring lawng a dih lo ai. Pakhat le pakhat kha thazaang i pe tuah u. Pakhat le pakhat kha thazaang pe tuah u. Khrihfabu chung zongah a bik in kha pakhat le pakhat a tha chiami nan hmu maw? Va kal u law kha na tha chia hlah. Kan tei ko lai hi tiah thazaang pe u sih. A tlukmi a rilmi nih an um sual maw? E ni cu a tlu cang a ril cang kan chim theu ko cu teh a sala ka te theu ko cu teh tiin fim ngai in kan chim. Sihmanhsehlaw Hebrew caṭhialtu pa nih cun va kal law thazaang va pe. Khah ka nau ka fa ka nu ka pa na tluk na ril sual maw khoi na kut hi van ka pe hnih van tho ṭhan nik law kha tho u si law kal ṭi u si law i hrim ṭhan u si tiah pakhat le pakhat thazaang kan i pek hna hau. Kan upa le hi an tuah ning an thiam lo maw? Kannih cu kutdong sawh hi a thiam cemmi kan si. Si ko lo maw? Hitin nan ti, hitin nan ti lo. Cu si loin va kal u si law zeidah bawmh nan herh? Nan tlamtling lomi um maw? Kha zeidah tiah thazaang pek a thiammi kan si hna hau. Kan pastor le hna hi Khrihfabu pi hi an thiam ah thiam lo ah an liang cungah an chiah. Hi Khrihfabu hi a thi la maw a nung la maw ti an ruah. Nan ruahter zong ruahter lo zongah makha Pathian nih ruah ding ah hin a pekmi hna a si. E zeitindah kan um ti an ruahmi kha an tlamtling lonak tampi a ummi kha Pastor pa na tha ba maw? Pastor pa thla kan campiak la maw? Zeidah na herhmi um? Zeidah kan tuahpiak la? Email kan kuatpiak la maw? Ahodah timi khoi tiah pastor pa sinah kal i thazaang peknak kan ngeih hau. Cuticun si lo ahcun a kan hruaitu upa hna siseh, pastor hna zong siseh, nubu zong siseh, mino zong siseh, minung kan si bantukin hika ram ah kan um tikah hin atu nai kan chim bantuk thilrit cu ahcun sualnak le zumh lonak thinlung hi a ngei khomi kan si i cu lam ah khin kan pialnak hnga lo, kan tluk kan rilhnak hnga lo pakhat le pakhat ralring kan pek bu ah khan thazaang kan pek dingmi hi a biapi tukmi a si. Na tha na thazaang pekmi na bia na bia thlum al hnih khat te pakhat pahnih te nih hin mi thinlung nunnak hi a thlenter khawh. Thank you kai lawm timi biafang te nih hin mi thinlung ruahnak ruahchannak a pe khomi si. Cu ruangah cun Khrihfabu chungah ummi zumtu kan zapi tein pakhat le pakhat zeidah si thazaang ai pe thiammi kan si nakhnga sawm kan van i duh hna. A donghnak lei ah kal usih. Zeitindah nihin ni caan ah hin thazaang petu ka si khawh lai tiah ruahter kan duh hna. Pakhatnak ah cun Bawipa sinah thla cam u sih. Zeitindah kan cam la? Bawipa, nihin ni caan ah UCCC Khrihfabu ah hin mi thazaang pek a thiam ding si dingah Bawipa lam rak ka hruai law thluachuah rak ka pe tiah thla cam in thawk u sih. Nan cam bal maw? A cheukhat nan cam bal. Sihmanhsehlaw atu cu kan zapi tein tlu cu thlacamnak hi cam hna u sih tiah sawm kan duh hna. Cuticun thla cam hram kan thawk ahcun kanmah hi mi thazaang petu ah hin kan van cang lai i Khrihfabu hrangah thluachuah a si lai. Innchungkhur kha hrangah thluachuah a si lai. Kan fanu le kan fapa le kha thla thazaang petu sining. Nu le pa hna kan fanu le kan fapa le kan ṭhang tikah a cawnpiak zia kan thiam lo, a caan caan ah an duh ning kan duh ning ai lo lo. An angki an hruk ei zong kan duh lo caan um. Kan chim ah hina cu ai ai kan ti le kan fanu le kan fapa le hi he tiah an lungre the kanmah ruang hna an stress cu. Atu cu thazaang petu si dingah Bawipa sinah thlacam dingin sawm kan duh hna. Pahnihnak ah cun Barnabas timi a nunnak son of encouragement Barnabas i a min i a sullam cu zeidah si mi thazaang petu timi kha si. Barnabas bantukin si i zuam u si. Barnabas tuanbia kan zoh tikah Paul he hin ai kom tukmi Paul saza ti hmanh ah kan palh la lo. Missionary an rak kal ti lio ah khan John Mark timi pa hi a rak zulh. Kha kan kal cang lai kan ti tikah John Mark timi pa te hi a rak zaw rua dah an ti. A rak zawt tikah ei tutan missionary cu kan zul kho ti hna lai lo. Kei cu ka rak kir lai e a kir tikah Paul kha a thinhang tuk. A thinhang tuk. Hi bantuk ai setkat lomi pa tiah khan te a ti ko la. A van dam tikah John Mark kha zulh ṭhan a duh hna. Pathian rian ṭuan duh. Ka ra lai e ti tikah Paul nih a duh ti lo ti si. Ra na ra hrimhrim la lo. Nangmah bantuk a fel lomi, zumh tlak lomi, zawt zongah kir duhmi ka sinah na ra kho lo a rak ti i Barnabas nih khan a rak cohlan. A si ahcun Paul nang khatlei ah kal law kei John Mark hi ka rak hruai lai i ka rak kalpi lai timi kha hika hin Bible ca kan hmuhmi a si. Barnabas nih John Mark, John Mark cu a kalpi i a tawinak in van chim a van cawnpiak tikah Paul thong a tlak lio ah khan a cakuat kan rel tikah zeidah kan hmu tiah cun John Mark zumhnak ah kan fapa bochan awk tlakmi pa kha ti thong a tlak lio ah ka sinah van ratter u amah cu bochan awk tlakmi a si. Barnabas timi pa nih Paul nih a fel lo eh hi pa hi cu ka duh ti lo a timi pa kha ai char i thazaang a rak pek tikah cun hman awk tlakmi minung ah a rak i chuah timi hi Biakam Thar kan zoh tikah kan hmuhmi cu a si. Cu ve bantukin ni ni caan ah nangmah ruangah mi thongthong a million i an i thleng lo hmanh ah minung pakhat thazaang na pek khawh ahcun zeitluk in dah a sunglawi. Cu ruangah cun Barnabas bantuk mi thazaang pe khotu si ding ah hin nihin ni caan ah hin sawm kan duh hna. Cun zeidah si van chim ta ka duhmi cu zeidah si tiah cun ni nihin ni Hebrew catialtu pa nih nihin timi ni paoh ah nifate ah hin aho hi dah minung pakhat tal hi cu thazaang ka pek hna lai timi nifatin te ah intentional kan ti la cu mi hawl in thazaang ka pek lai timi nun ziaza hi cawng hna u si timi zong kha van chim van chim ta ka duh. Cun pahnihnak thla kan cam tikah mi thazaang petu ding tiah kan cam lai i Phunhnihnak thlacam ding cu zeidah a si? Bawipa, nihin ah hin thazaang pe duh ding ah hin rak ka hmang law minung pakhat khat thazaang pek a herhmi hi Bawipa nangmah nih lam rak ka awn piak tiah thla kan cam lai. Cu tikah cun nikhat ah pakhat tal sinah cun thazaang pe khotu dirhmun si ding ah hin Bawipa sinah thluachuah kan hal hna lai. Cun Pathian bia hna a rel khomi, Pathian bia hna ai cinkhen khomi nan si sual ahcun Pathian bia in thazaang nan pek tikah Pathian bia hrimhrim tein thazaang nan pek lai. Caan caan ahcun minung kan ruahnak fimnak kan hman tikah minung le minung zeirel lo zong um khawh ding um, um kho tawn. Sihmanhsehlaw Pathian bia kan hman ahcun kan hman ahcun cu Pathian bia cu hmual a ngeimi a si. Cu ruangah cun dawtmi Khrihfabu u le nau hna, nihin ni caan ah tuzaan lei ah ka tlung cang lai. Biacah ta kan duhmi hna cu kha sualnak le zumhlonak thinlung nih Pathian he a kan hlatter nakhnga lo i ralring u si law pakhat le pakhat thazaang pek rak thiam u si. Cuticun pakhat le pakhat thazaang kan pek ahcun Khrihfabu pi nih kan ngeihmi vision nikhat hnu nikhat a tak in kan ṭuan khawh lai. Pakhat le pakhat thinlung damnak, thinlung lei ah ṭhanchonak, cu lawng si lo thlarau lei ah ṭhanchonak, cun fimnak lei zong ah hin ṭhanchonak hi nikhat hnu nikhat zeidah a si a tak in kan tawn dingmi a si timi hi hika hin tawi taktak tein van chim ta ka duh. Pakhat le pakhat thazaang i pe ko hna usih. Kai lawm.